Nyob zoo tag nrho ib tsoom kwv tij Hmoob, yug qaib yam kuv thiab. No kuv tus nyuam ntsuag los qaib na. Yog peb xav kom qaib loj sai sai thiab yuav tau cuab sai mas pub kab no na. Tsis muaj kab thiab, kab no yuav thiab xwb. Ces tso noj me ntsis xwb thiab na. Tiam sis kuj tso noj me ntsis los kuj tau lawm. Xav kom qaib kheev hlob mas tau tso noj me me na. Noj me nqaij ntxuag mov thiab mas thiaj li kheev hlob yam tib neeg ntag na. Kab no na, yog kab no Nyab Laj tias xau kuj, xau nkaum kuj tau na, lawv hu li na. Peb ces peb tias kab no xwb. Tus no thiaj liab daj thiab na, tus no me me es daj daj rhuv lawm thiab na. Ib loj kawg li na.